Beth enodd ti i'r tŷ yma'n arbennig? Dwi'n meddwl achos bod fi wedi byw yn Llundain ers 8 mlynedd a dwi'n gwybod mi oedd bob un tŷ o'n i wedi fyw yn efo yn Llundain yn dau mowr Victorianaidd. Unwaith ddos i mewn i'r tŷ 2 flynedd yn ôl, o'n i'n gwybod yn union, o'n i'n gweld yr alcofs yn y fynedfa, o'n i'n gweld y teils y fanna a o'n i'n licio'r cymeriad oedd ynddo a jyst y ffordd oedd y gola yn mynd drwy ffrynt y tŷ. I feddwl na yn hy cyntaf fi ydi o, mi oedd o reit uchelgeisiol, dwi'n meddwl, i'w brynu tŷ mor fawr. Felly, dwi'n reit falch mewn ffordd bod fi wedi mynd amdani achos dwi'n teimlo bod fi wedi gallu rhoi stamp yn hun arno fo. Mae yna stael arbennig iawn i'r tŷ. O lle mae hwnna wedi dod? Dwi'n meddwl mae hynny jyst i dod o ddiddordeb efo interior design a mynd ar Instagram a Pinterest a pethau a sbio ar rhaglenni tai fath dwi'n obsessed. So, mi o'n i'n gwybod yn union mewn ffordd sut fath o steil yn isio mid-century, Scandinavian iddo fo, ond efo cymeriad yr hen du a iddo fo fod yn modern, ond hefyd ddim yn oeraidd. So, gen i lot o bethau i weithio fo. Yeah. Dwi'n gweld o'n neis, mae'n cwrci, mae'n ei fi'n hapus.